Apabila ada salah seorang di antara kita meninggal dunia, maka ucapkanlah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Magi? Nasaba seddi ikrar atau ucapan seorang hamba yang tahu, naisseng alena makkedai sininna iyaro idi atanna Puang Allah Ta'ala akan kembali kepada Allah. Jadi, de'na to massela bawang, mate yanu, weh, magi gare, menengkasianna. Ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iyaro napagguruang agamata. Makkotoro pemeng, kalau kita datang melayat, narekko loki bertakziah, mappesabbara, menghibur tuan rumah, engka totu parillau doang napagguruangki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga doana? Iye doae ibaca narekko meloki maddeppe-deppe oto mateta. Massumpajang sitauwe atau istilahna massumpajang tau mate sitauwe, engka to ibaca. Egangka sikuburu'e ibaca si. De'na magaga makkoling-koling ibaca. Narekko burane iyaro tau mateta, ibaca makkeda, "Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu." Iya tosi narekko makkunrai mate, "Allahumma ghafir laha warhamha wa afiha wa'fu anha." Jadi, kita datang melayat, ada doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ipakkolingi, Pak. Narekko irapi nassumpajangi tauwe, engka tu ibaca ko ri tengngana sumpajatta. Loki si mattiwi tau mate gangka kuburu'e, dena magaga ibaca sikkoro. Ya, ipakkolingi. Nasaba iyaro lise'na parello dotta, mammuare iyaro tau mateta yaddampengi sininna dosana, itarima maneng sininna pakkasiwianna. Iya. Makkotoro pemeng, narekko loki malaya, loki mattakziah, aja lalo tacaritai ja'na tau mateta. Pemmali riasenna pemmali. Ya, engka tu istilah makkeda pemmali gare nasengnge tau matotta. Ako iye pemmali tongenna. Nasaba mage Nabitta makkeda narekko loki mattakziah, loki malaya, aja lalo tacaritai ja'na tau mateta, namo tau ja. Apalagi narekko tau kanja, tarita ja'na. Tau maja memang lagi, nappemmaliang Nabitta, nappemmaliang agamata, aja lalo tacaritai ja'na. Ko wedding iyaro tacaritai, iyanaro kanja'na, nasaba mage, de'gaga tau, de'gaga kanja'na, de'gaga tau, de'gaga decenna. Sininna rupa tauwe engka maneng decenna, nasaba mage, dia lahir dalam keadaan fitrah. Makkeda Nabitta, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Sininna iyatu anak loloe jajie lahir dalam keadaan fitrah. Artinna aga? Dia lahir dalam keadaan baik, makanja sitongenna. Jadi, de' tu gaga rupa tau de'ga decenna. Narekko engka tau mate, decenna tacarita. Mage masselengke hadere, nasaba iyaro wettue engka pole malaika'e. Datang malaikat menjadi saksi. Mancaji sabbi ri pallawangetta makkeda engka pale malaika'e koro, nangkalingaki mabbicara-bicara, nangkalingaki ngobrol-ngobrol. Narekko decenna tacarita, makkeda malaika'e, "Alhamdulillah, tau kanja moro pale, nasaba engka mucaritai decenna." Tapi uppanna tacaritai ja'na, tagosipi umpamana, tau mate na lagi tagosi, lewa ladde'ni dosata. Iye, tau tuo nappemmaliang igosi icarita ja'na. Lebbi pemmalinna narekko tau mate carita monri, nasaba maga masengke hadere pemmali ri lalenna agamata. Oleh karena itu, ko meloki lolongeng appalang mega-ega, mendapatkan pahala yang sebanyak mungkin, mari kita tradisikan. Abbiasangngi, Pak, Bu, narekko loki mattakziah, loki malaya, tacaritai decenna tau mateta, engka ammani mancaji laleng nallalengi, na iyaro malaika'e cok maroki, deceng, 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 nasaba mage sininna iye engkae pole, maccarita kanja'mi, maccarita kanja'mi, maccarita kanja'mi, sehingga depa na ipattama ri lalenna kuburu'e, engka memanni pappinyamengnge mattajeng. Nasaba mage barakka'na carita decetta, carita kanjatta ri gau depa'na nipattama ri lalenna kuburu'e. Depa naro inilai doata. Apalagi narekko tacarita kanja'ni, kemudian masseddi-seddiki sininna iya engkae hadere tabaca, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Iye, seddi mua itarima parellau doanna masalengki hadere, mancaji saba nassabari laleng nallalengi, iyaro matu tau mateta, insya Allah ipaluangi kuburu'na pada luanna cappa pakkitae. Ipacakkari kuburu'na pada cakka'na mata essoe. Ipanyamengi tinrona pada nyamenna tinrona botting barue. Nasaba mage barakka'na parellau doanna sininna pattakziah, barakka'na doanna sininna tau engkae malaya, barakka'na sininna carita kanja'na tau engkae hadere atau iya engkae malaya. Jadi accarita kanja'ki, Pak, Bu. Nomoro dua, aja lalo tallupai mello doangngi decenna tau mateta, nasaba magai wedding mancaji saba atau makkada mancaji laleng nallalengi, na engkai panynyameng-nyameng matu ri lalenna kuburu. Gangka insya Allah esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Ini yang sering kita tinggalkan. Nasaba magi masalengki hadere, biasanya kita tinggalkan karena lupa. Bahkan mungkin di antara kita engka mopa depa napala. Narekko de tapala pale bicara Arab, nah, de namagaga bicara Ogiri. Pabbicara Ogi ni, nasaba tania memang ki Arab, tapi kanja-kanja na nasengnge anre gurutta atau panrita e, narekko mello doakki, itu kanja-kanja na tu mabbicara Arab na ipahang aga ibaca. Iya, aja tosi tapas ya deta mabbicara Arab na de taissengi bettuanna. Nasaba magi engka ga tau mellau de dissengi aga nellau. Nah, jadi ellau ki Puangnge sesuai dengan kadar kemampuan kita bertahaddas atau ya berbicara, berkomunikasi dengan Allah. Umasella tomatoa malebbi nennia selo-selo malebbi mamuare nappattarenre Puang Allah Ta'ala lebbi tamana. Itu sekedar mukaddimah. Iya penting ladde, Pak, Bu, he, nasaba mage kuni lise'na riasengnge takziah. Lise'na riasengnge, ya, menghibur keluarga kita yang dalam keadaan bersedih. Maduana umma selleng engka hadere, ada yang perlu kita biasakan. Termasuk pada saat kita menyolati, narekko melo isumpajangi iyatu tau mateta. Iya. Kanja-kanja'na iyatu minimal 40 tau. Jadi tataru memang ni mega-ega. Ya, makanya kalau saya biasa imam, qadarallah umpamanya saya di suatu daerah, kan biasanya itu di setiap tempat itu ada mi imamnya, Pak, Bu, toh? Iya, karena biasa imamnya. Biasa saya didorong. Saya biasa tanya, "Berapa orang?" Kalau masih kurang dari 40, panggil. Nasaba makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apabila jenazah itu disolati, ya, minimal 40, engka mua itarima parellau doanna sala sewwanna ri 40 seddina bawang masalengki hadere. Selama dia tidak syirik, de'na padduaki Puang Allah Ta'ala, na itarima ro parellau doanna, mappammula ri lalenna kuburu ipanynyameng-nyamengki Puang Allah Ta'ala, gangka esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Makanya di sini makkeda anre gurutta atau panrita e, doanya saudara-saudara kita itu sangat berpengaruh dengan keselamatan kita di dunia dan di akhirat. Jadi de' tu nawedding icapa yasengnge parellau doang. Iyanaro nassabari nakkeda Nabitta, "Ad-du'a'u huwa mukhul ibadah." Nah, iya tu parellau doang intisari daripada ibadah. Iya. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, aja lalo tamakuttu mello doangngi silessuretta. Aja tamakuttu mello doangngi tau mateta. Nasaba wedding mancaji saba nassabari laleng nallalengi sininna dosana iyaro tau matetta tarakka menre langi. Bettuanna ada dihapuskan dosanya disebabkan karena doa-doanya kaum muslimin. Iyanaro biasa upedangngi jamaah e makkeda, "Melo ga yello doang ke silessureng selletta?" Magampang. Aja tapuji sisala. Nasaba uppanna engka tau napoji sisala, de'gaga mello doang dicetta. Iye, tangkalinga memang ibu-ibu napoji sisala. Ibu-ibu yang ada di depan saya, di belakang saya, asalamakatta mappammula ri lalenna kuburu, gangka sri monrinna Puang Allah Ta'ala, doanya saudara-saudara kita itu sangat berpengaruh. Narekko makanjaki ko padatta rupa tau atau hablu minan nas ta makanja, insya Allah masseddi-seddi kaum muslimin sininna sellengngi iyatu mello doangngi decetta. Sehingga kalau kita diperiksa, dihisab oleh Allah, naparessani ternyata dosa kita banyak kepada Allah, mega dosata ki ku Puang Allah Ta'ala, akan tetapi disebabkan karena amalan yang baik, hablum minan nas ta makanja, mabbarakkai parello doanna silessureng selletta, sehingga dosa itu terhapus sedikit demi sedikit. Nasaba magi masengke hadere parello doanna silessureng selletta, sehingga yang tertinggal adalah kebaikan dan kemudian yang pergi adalah keburukan kita. Jadi iyaro kanja'na narekko de'gaga tewa sisala monro ri lino. Tapi narekko engka tewa sisala, sibombekki bali bolata, sibombekki silessureng selletta, kira-kira niga melo-melo doangngi decetta? Wedding jaji, iya, narekko majakki ko padatta rupa tau, natanro-tanroimi. Bahkan iyami napau makkeda, "Duppani." Bahkan sukkuru'mi mateki magatti, sukkuru'mi malasaki, nasaba mage, maja sifatta, maja ampeta. Narekko mabbicaraki maka pesse. Iye, nacopi pessena sambala ladanna. Narekko mabbicara tuli massindir mani je bawang. Sindirnya terlalu tendensius. Ada kan yang begitu? Ada orang yang menyampaikan secara umum, kalau dia tersinggung, yang penting tania alena singgung. Iya. Makanya ini banyak orang yang tersinggung disebabkan karena memang sengaja disinggung. Namanya tendensius, Pak. Ndak boleh dalam agama. Apalagi narekko ipodangngi ko yolona rupa tau. Anre gurutta atau panrita Ibu Imam Syafi'i biasa narampi makkeda, "Kalau kamu ingin menasehati saya, nasehati saya dalam keadaan sendiri." Kenapa? Karena lebih mudah bagi saya menerima dalam keadaan sendiri. Tapi uppanna-uppanna kau menasehati saya di depan umum, maka sulit bagi saya untuk menerimanya. Nasaba mage, wedding jaji nassabari saya gengsi. Wedding jaji nassabari rasa sombong, ketakabburan yang saya miliki. Jadi ero pappasenna ri gurutta atau panritae, narekko meloki pangajari tauwe nasala, aja tapangajari ki yolona umungnge. Ri tengnga-tengngana rupa tau, tapi tale jarinna, tagettengi tama kamarae, tagettengi tama bolana, tapodangi makkeda tassalaki silessureng. Lebih malomo, lebih magampang natarima iyatu daripada kita menyampaikan nasihat di depan umum. Iya manenna insya Allah nallalengi nassabari, nato sikanja-kanja, to sikessi-kessingi padatta rupa tau. Iya, dalam menasihati saja ada aturannya. Jadi Bapak Ibu yang saya muliakan, ko meloki yello doangi ko padatta rupa tau, meloki yello doangi ri pallawangenna idi sellengnge pada selleng, maka perbaiki hablum minan nasta. Insya Allah dia akan senantiasa membaca doa, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadil hajat." Doa ini dikhususkan untuk kaum muslimin. Apalagi masalah ke hadere diniatkan dalam hatinya, yanu mate wello doangngi, yanu mate wello doangngi, yanu mate wello doangngi, yanu mate wello doangngi. Mateki baja sangadi nasaba mega ladde pappijidecetta ko padatta rupa tau. Makanjai hablum minan nasta, maka dia doakan kita secara khusus menyebut nama kita, umpamanya Abdullah atau Fatimah. Dia menyebut namanya, tennapodo Puang Allah Ta'ala naddampengi dosana. Tuo ri lino maka kanja, de nengka napeddiri atikku, de nengka napeddiri atinna bali bolana, de nengka nale gaganna. bali bolana, de' nengka nala agagatta, narekko mabbicarai maka kanja, mabberekade maka kanja, makkiade maka kanja, sipakatauki, sipakaingekki, siparingngerrakki, nasaba mage decetta simata naingngerrang tauwe, nasaba makanja memang bateta tuo ri lino. Tapi uppanna masalengke hadere, mettetta lota malleppa, mettetta mattei lacota, mettetta melota sigajang, mettetta mapeddinna atinna tauwe, tatajengngi, Pak. Engka sisebbu tau batu dalle, engka sipolo melo doangngi decetta. Wedding mi jaji makkeda muduppani nala deceng mate ko makatti. Mane nasaba dena makanja sipatta. Ko makessingngi sipatta, insya Allah. Namo tau ja makanja to, nasaba magai. Naissa makkeda, mate yanu, idi memang mi je maja, alena maka kanja. Iya. Narekko engka tau maja, Pak, ipoji, rata-rata iya tu dia hanya takut dengan kezaliman kita. Komi yolota naseki makanja, tapi ko maccarita monri makkeda, maka je ja metau ma macai ame narekko de udukungngi. Tapi makkotoro tau makanjae. Narekko de nadukungki pale na tau makanja, palinga makkedai, makanja je yanu tapi masiri-siri ma, gengsi ma, atau matti makkeda, metau ma, nasaba engka maccekka umpamana maddadeppi kualena. Intinya hiduplah dalam kebaikan, Pak. Insya Allah apapun konsekuensinya. Jadi narekko meloki yello doang masalengke hadere lao ri madecengnge, pappasenna agamata, mari kita sama-sama hidup dalam kebaikan. Iya, tagguru-gurui. Langkah kita adalah langkah kebaikan. Iyanaro nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban li amril mu'min." Sangat menakjubkan urusan orang beriman. Inna amrahu kulluhu khair. Sininna urusanna, sininna kedo-kedona, sininna jama-jamanna, pappole maleng deceng. Itulah orang beriman. Matinya adalah mati dalam kebaikan. Nasaba magai, dia mati dalam keadaan membaca la ilaha illallah. Dia membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Magai, hidupnya dalam agama. Iyaro tuona, alhamdulillah, tuona riasenna agamae. Mate dikenang kebaikannya. Meninggal dunia icarita kanjai, malampe umuru'na. Jadi melo karampeki cedde makkedae, engka tu tau masalengke hadere, mateni tapi iteppu-teppu mopi decenna. Inilah yang dimaksud dalam hadis bahwa siapa yang sering silaturahmi, siapa yang rajin bersedekah, maka dipanjangkan umurnya. Makkeda anre gurutta atau panritae, makna daripada hadis ini, satu di antaranya adalah disebut-sebut namanya. Nasaba magai, matinulu'i lo silaturahmi, nennia matinulu'i massidekka, sehingga selalu disebut namanya. Ada juga yang mengatakan memang umurnya ditambah. Ditambai umurnya. Nasaba mage, barakka'na sidekkana, barakka'na silaturahminna. Rata-rata, Pak, Bu, orang yang rajin silaturahmi pasti selalu dikenang nama baiknya. Rata-rata orang yang rajin silaturahmi selalu disebut-sebut namanya. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, kalau kita mau disebut-sebut nama kita di kalangan manusia dan jin, bahkan makhluk yang tidak terlihat, maka hiduplah dalam keadaan baik. Aga yaseng hidup dalam keadaan baik, engkaki tuo sillempunna, aga napagguruki agamata, iyanaro taula, aga naciang iyanaro umma sellengke hadere tasalai. Nasaba mage, sininna nappagguruangi agamata deceng maneng, sininna nappemmaliangi ja maneng. Niga-niga mola iya decengnge, insya Allah makanjai atutungenna. Niga-niga mola iyaro napparengnge nennia nappemmaliangi agamata, yakin dan percaya tidak baik kehidupanna. Nasaba mage, agamata memang pemmaliangngi atau agamata memang mamparengngi atau Puang Allah Ta'ala langsung makkeda anu maja ijama mua.